Patturu turu bekkunore juju, ama YouTube channelor Amiyo Chakma, double A M I O, Amiyo Chakma. Ami sedik guri Chakma legi sedik guri togele tumi peba. Thik sedik guri ecche ama Changma jador ikku gorbo guribar je amar Changma jador mile. Manche do mile ole ekkena bodnam goronne, mile hi ham guri pare. Hintu ajole dega gelo mileune onek kisu guri paron pittimi songsarot. Te senotte mile ole obohela no guriba. Jak mile ok morot ok aja gurile hi pebong ami? No pebong. Jidikkan tumi ei video bo degor, Rupna Chakma, te Bangladeshor Nainesorot, ei Rangamati jelat te ekkene Bangladeshot sera goalkeeper puraskar peye SAFF football teamot. Te ei iyan ole Rupna Chakma dai goran, tarar obosta degile do bohut ekka sip pore para, mone hoi ekkere guribottun gurib. Bangladeshor Prodhan Montri Sheikh Hasina order gocche tara goran bangine pakka gor tuli dibar. Ar tara hullo bangine pakka hul banei dibar. Ar tara DC sir-or tarare logot 1.5 lakh tenga adot tuli di. Ago hoda ekkan sak mora hoi no pare, a ekkan ekko manujore hingse ninde guri no pare. Har hokke jige bul pude hono udij nei, hono iya nei. Sette ami hono hingse no guribong, tenga puji loi bar no guribong. Ei Rupna Chakmar je tarar ekkan par hokke bhaggo huli jai, hono sima nei, thik nei. Sette ami chesta guri jebong, mile ok morot ok. Ami gom udis ninei, 10, 20 bojor, 50 bojor age udis ninei ami ekkan dol ham guribong. Morot ok, mile ok, jai kichu guri pare bekkani. Icche thakile upai hoi, Bangla hodadi age. Thik sedokken guri ami judi dol sikke pele ama jatto hi no pare. Sette ami nang de, amiyo Chakma, amiyo hi no pari. Ami manchi patte, manchor song ar theng thagotte, tara bek songsar banei patte ami hitte no pari dong. Amiyo bek kichu banei pari, gol di pari, bekkanodi nami dami o pari. Sitte amaro ekkene dorkar obode bana dol ekkan pot degede manuj, dol podot dinei jeye manuj. Ar jara jara ei video bo sor, gom gom judi tumi paledi pododi digile tumi je guribbun agon medani, tumi tarare bol diba, bol dine, ejal dine, tarao sale tomar leccho durine dangor oi paribar aja age. Sedikkan gurine ama jattoi sunang podebo puro pittimit. Sale amar je udis age siyani ami bekkani guri paribong. Je Rupna Chakma tara football teamot Bangladeshot puro nang guri lak sera nang. Tumi so, sob Asia Cupot tara ekko Bangladeshotte tara nang pudi anilak, ei Chakma jador ekkan biret pittimi sidi purilo aro. Thik sedik guri ami aro dol dol guri banebong, dol dol guri tulibong ama jador Changma nangor. Ejo salen bap-bei ma-bon lok, harore hingse ninde no gurine ami jador baledi sinte guri. A jador baleder sinte gurine har hi meda age, se meda onusare ami mujungedi akkoi jei. Jar bol hara helebar icche age, mon age, tare bol helebar do, mile ok morot ok, ole hi oye. Ar jar nach gan guribar age, tare najibar do, git gebar do. Ar je jidikkan pare, te tare sidikkan obar do. Bana lega lega gurile no obo, ekkene ama ma bappun hi goronne, hissu guribatte no don. Lega bana lega sinonne. Boibo durine madine bre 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 gurile mone honne tara saguri pebak. Ajai bana saguri. Se saguri ajai no thakko, ekkene jukko bodoli jeyegoi. Jar je meda age, se meda hulo, se meda dego. Jar judi gari sur guribar mon age, lega puribar mon nei, ha, legan dorkar age. Se legar loge loge tarare sidikkan ham bidde sego. Segebar sele tumi idikkan guri nana helai dulai pakka puribo, pakka ole te amar jatto baleder mujungedi se paribo. Son sale football helan ekkena. of the SAFF Women's Championship, Bangladesh. Video bo hidikkan lagilo, like, share, comment gurinei janiba. A gom lagile subscribe guri thoba. Bekkunore juju.